Dzisiejsza analiza przedstawia skalę strat sprzętowych w konflikcie rosyjsko-ukraińskim. Dane te pochodzą od międzynarodowych instytucji i agencji, które analizują udokumentowane straty obu stron, czyli Federacji Rosyjskiej i Ukrainy. Październik 2024 roku okazał się miesiącem rekordowych strat sprzętowych armii rosyjskiej w ciągu ostatnich 2 lat pełnowymiarowej inwazji na Ukrainę. Według niezależnego rosyjskiego portalu Agientstwo w tym miesiącu Rosja utraciła 695 jednostek sprzętu, które zostały zniszczone, uszkodzone, porzucone lub przechwycone przez ukraińskich żołnierzy. Straty te obejmują 253 bojowe wozy piechoty, 103 czołgi, 41 transporterów opancerzonych, 4 samoloty, 2 Su-25 i 2 Su-34 oraz 1 helikopter Mi-28. Dane historyczne wskazują, że dotychczasowym rekordem pod względem miesięcznych strat rosyjskiego sprzętu był październik 2022 roku, kiedy to Rosjanie stracili 1032 jednostki sprzętu podczas ukraińskiej kontrofensywy, która doprowadziła do wycofania się sił rosyjskich z obwodu charkowskiego. Straty po stronie ukraińskiej. Straty ukraińskie, choć mniejsze niż rosyjskie, również są znaczące. W październiku 2024 roku siły zbrojne Ukrainy straciły 276 jednostek sprzętu, w tym 47 transporterów opancerzonych, 28 bojowych wozów piechoty, 21 czołgów i 1 samolot Su-24. Widoczna jest wyraźna dysproporcja w stratach, gdyż ukraińskie straty stanowiły zaledwie 39% strat rosyjskich, co może świadczyć o większej efektywności działań obronnych Ukrainy i lepszym wykorzystaniu posiadanego sprzętu. Przyczyny wysokich strat sprzętowych. Analiza danych ujawnia, że głównym powodem strat w sprzęcie wojskowym są obecnie drony i precyzyjna artyleria. Raport rosyjskich lekarzy wojskowych stwierdza, że w ostatnim roku ponad 75% ran zostało spowodowanych przez drony FPV, podczas gdy ogień artylerii spowodował 20% ran, a zaledwie 4% ran wynikało z ostrzału z broni ręcznej. Ten znaczący udział dronów w generowaniu strat bojowych odzwierciedla ewolucję współczesnego pola bitwy, gdzie tradycyjne środki walki ustępują miejsca technologiom bezzałogowym. Szczególnie istotny jest fakt, że straty rosyjskie są nieproporcjonalnie wysokie w stosunku do uzyskiwanych efektów taktycznych. Możliwości odtworzenia i uzupełnienia strat sprzętowych. Rosja, mierząc się z ogromnymi stratami sprzętowymi, wdrożyła szereg strategii mających na celu ich uzupełnienie. Podstawowym źródłem uzupełnień są magazyny z czasów Związku Radzieckiego, gdzie przechowywane są tysiące pojazdów opancerzonych. Jednak wiele z tych maszyn wymaga gruntownych remontów i modernizacji przed wysłaniem na front, co znacząco obniża ich wartość bojową i opóźnia proces uzupełniania strat. Równolegle Rosja zintensyfikowała produkcję wojskową, przestawiając część swojej gospodarki na tory wojenne. Zwiększono moce produkcyjne w zakładach zbrojeniowych, a także wprowadzono system zachęt finansowych i priorytetyzację zamówień wojskowych. Pomimo tych wysiłków, rosyjski przemysł obronny napotyka na poważne ograniczenia, w tym sankcje zachodnie utrudniające dostęp do zaawansowanych komponentów elektronicznych. Problemy z utrzymaniem jakości produkcji w warunkach przyspieszonego cyklu produkcyjnego. Ograniczone moce produkcyjne w porównaniu do skali ponoszonych strat. Rosja poszukuje również wsparcia międzynarodowego, zwracając się do takich państw jak Iran, Korea Północna czy Chiny. Szczególnie istotne są dostawy dronów z Iranu, które uzupełniają rosyjski arsenał środków bezzałogowych. Strategia ukraińska w uzupełnianiu strat. Ukraina jako państwo o znacznie mniejszym potencjale produkcyjnym w dużej mierze polega na wsparciu zachodnim w uzupełnianiu strat sprzętowych. Dostawy czołgów, transporterów opancerzonych, systemów artyleryjskich i przeciwlotniczych z państw NATO stanowią kluczowy element ukraińskiej strategii uzupełniania strat. Jednocześnie Ukraina rozwija własne zdolności produkcyjne, szczególnie w zakresie dronów i systemów elektronicznych. Ukraiński przemysł obronny wykazuje znaczną adaptacyjność i innowacyjność, koncentrując się na produkcji kosztowo efektywnych rozwiązań, takich jak drony FPV. Ta strategia pozwala Ukrainie częściowo kompensować przewagę ilościową Rosji poprzez przewagę jakościową i technologiczną. Ukraina, będąc świadoma swoich ograniczeń produkcyjnych, optymalizuje również wykorzystanie posiadanego sprzętu, co widać w znacznie niższych stratach w porównaniu do sił rosyjskich. Dodatkowo, Ukraińcy skutecznie odzyskują i naprawiają uszkodzony sprzęt, a także adaptują zdobyczny sprzęt rosyjski na własne potrzeby. W
przypadku przedłużenia konfliktu do 2026 roku można przewidywać pogłębienie się obecnych trendów w zakresie strat sprzętowych. Prawdopodobny jest dalszy wzrost udziału dronów w generowaniu strat, a także coraz większe znaczenie walki elektronicznej i środków przeciwdronowych. Można spodziewać się również adaptacji taktyki przez obie strony, co może wpłynąć na charakter i skalę strat. Rosja, mierząc się z wyczerpywaniem zasobów nowoczesnego sprzętu, będzie prawdopodobnie w coraz większym stopniu polegać na starszych typach uzbrojenia pochodzących z magazynów. Może to prowadzić do obniżenia skuteczności bojowej jednostek rosyjskich, co z kolei może skutkować jeszcze wyższymi stratami. Ukraina, przy kontynuacji wsparcia zachodniego, może utrzymać lub nawet poprawić jakościową przewagę swojego sprzętu. Jednakże długotrwały konflikt może prowadzić do zmęczenia partnerów zachodnich i ograniczenia dostaw, co stanowiłoby poważne wyzwanie dla ukraińskiej strategii uzupełniania strat. Przedłużenie konfliktu do 2026 roku postawi przed obiema stronami poważne wyzwania w zakresie uzupełniania strat sprzętowych. Dla Rosji główne wyzwania to wyczerpywanie się zasobów magazynowych sprzętu z czasów ZSRR, ograniczenia produkcyjne w warunkach sankcji i napiętej sytuacji gospodarczej, rosnące koszty prowadzenia wojny przy ograniczonych zyskach terytorialnych. Dla Ukrainy kluczowe wyzwania obejmują utrzymanie stabilnego strumienia dostaw z Zachodu, rozwój własnych zdolności produkcyjnych w warunkach wojennych, optymalne wykorzystanie dostępnych zasobów wobec rosyjskiej przewagi liczebnej. Dodatkowo, przedłużający się konflikt może prowadzić do większego zaangażowania innych państw, zarówno po stronie ukraińskiej, kraje NATO, jak i rosyjskiej, potencjalnie Chiny, Iran, Korea Północna, co może wpłynąć na bilans sił i możliwości uzupełniania strat. Znaczenie dyplomacji i potencjalnych negocjacji. Jak wynika z komunikatu ukraińskiej wicepremier Julii Swyrydenko, Ukraina jest gotowa do negocjacji, ale nie do kapitulacji. Ukraina domaga się pełnego zawieszenia broni na lądzie, w powietrzu i na morzu jako niezbędnego pierwszego kroku w negocjacjach pokojowych. W sytuacji przedłużającego się konfliktu presja na rozwiązanie dyplomatyczne może wzrosnąć, szczególnie jeśli obie strony będą miały trudności z uzupełnianiem strat. Ukraiński naród, według Swyrydenko, nie zaakceptuje zamrożonego konfliktu pod przykrywką pokoju i nigdy nie uzna okupacji Krymu przez Rosję. Jeśli Ukraina nie otrzyma członkostwa w NATO, będzie wymagać wiążących gwarancji bezpieczeństwa, wystarczająco silnych, by powstrzymać przyszłą agresję i wystarczająco jasnych, by zapewnić trwały pokój. Wnioski i perspektywy. Analiza strat sprzętowych Rosji i Ukrainy oraz możliwości ich uzupełnienia wskazuje na kilka kluczowych wniosków. Rosja ponosi nieproporcjonalnie wysokie straty sprzętowe w stosunku do osiąganych zysków terytorialnych, co stawia pod znakiem zapytania długoterminową zdolność do prowadzenia ofensywnych działań wojennych. Ukraina, mimo mniejszych strat, stoi przed wyzwaniem utrzymania stabilnych dostaw zachodniej broni, co jest kluczowe dla jej zdolności obronnych. Drony i precyzyjna artyleria stały się dominującymi czynnikami generującymi straty na polu bitwy, zmieniając charakter współczesnej wojny. Przedłużenie konfliktu do 2026 roku może prowadzić do wyczerpania zasobów sprzętowych obu stron, zwiększając presję na rozwiązanie dyplomatyczne. Zdolność do innowacji i adaptacji w produkcji i taktyce może okazać się bardziej decydująca niż czysta przewaga liczebna, co daje Ukrainie pewną przewagę mimo mniejszego potencjału produkcyjnego. Wojna rosyjsko-ukraińska stanowi bezprecedensowy w XXI wieku przykład konfliktu konwencjonalnego o wysokiej intensywności, generującego ogromne straty sprzętowe. Sposób, w jaki obie strony radzą sobie z uzupełnianiem tych strat, może ostatecznie zdecydować o wyniku konfliktu, szczególnie w przypadku jego przedłużenia do 2026 roku.